Тахана вай вовшахкхетар, кхузахь гулам хилар. Вай ваша, Швецехь дӀалаьцна волу, Россина дӀавала гӀерташ, оцунна дехьара йина пикет, митинг яра шведский посольство хьалха. ТӀаккха кхуза баьхкина дуккха а нах бара, Дела реза хила царна, тӀаккха вай вешица бала хилар, тӀаккха цунна и дӀа ма ло ала гулделла а ду вай, вайна хууш ду, Россия дӀавелларг, тӀаккха тӀепаза вовш, вуьйш, тӀаккха и долу дела, тахана цхьа а дина хӀума а доцуш, фабрикованное дело олу гӀазкхийн маттахь. Иза тӀеяздина цунна дуккха а хӀуманаш ду боху цунна, тӀаккха цхьа а оцунна хӀуманна юкъахь лелла а вац и кӀант. ТӀаккха чӀогӀа дика кӀант волуш, тӀаккха кхузахь шен интегрироваться дан а гӀерташ, шен доьзал кхаба гӀерташ воллуш кӀант вара, иза Швеце ваханчохь, оцу границехь а лаьцна, дӀавигина чувоьллина ву иза, тӀаккха вай хӀокху хьалха, хӀокху шведский посольство ю хьалха ерг. Цунна хьалха гулделла дуккха адам ду кхузахь, тӀаккха массаьрга бала а бу. Массаьрга кхайкхам бара правозащитный организацешка, тӀаккха меттахдовлий, и стаг дӀа ца вала агӀо, я хӀара, тӀаккха Мемориал хуьлийла, я Amnesty International хуьлийла иза, иштта массаьрга правозащитникашка, тӀаккха юха а, хӀинца хьоза кхетта ца Ӏаш, юха а нагахь санна, и хьалуш вацахь, юха а, юха а вовшах детталур долуш, кху хьалха, иштта и требованеш йолуш вовшахкхетта дара тхо кхузахь. ХӀинца араваьлларг, посол ГӀоьнчара араваьлларг дуй. Цуьнан тӀе къамел хилий тхан дуй, тхайн долуш кехаташ цуьнга дӀа а делий оха дуй. Оха кехаташ тӀе яздинарг оха хӀун дара аьлча, оцу Швецин Ӏедало дӀалаьцна нохчийн кӀант ву. Оха Австрехь Ӏаш вара, Ӏаш волу алсам хан яра. Шен убежище а йолуш, тӀелаьцна вара и дуй. ТӀаккха хӀинца оцу посоло тхоьга ла а дуьйхий дуй. ТӀаккха тӀаьхьа долуш долу хӀума ша цунна терго йийр ю, ша и хестам дуьтур дац и гӀуллакх боху. ТӀаккха цунна чӀогӀа самукъадаьлла Ӏаш тхо а ду. Тахана кхана дуй, цунах ша йист ца яккхахь дуй, ша хӀокху деношкахь уже йист йоккхур ю боху дуй, и кехаташ дӀахьедеш, дӀа а доӀуьйтур ду ша, ша цунна тӀехь ша ледарло йийр яц аьлла дуй. Иштта оцу къамел аьлла хьа а даьхкира тхо цига тӀедогӀучара дуй. ТӀаккха Дала мукъалахь, цунах цхьа дика болх ла а доьгӀу оха дуй, са а туьйсу Дала мукъалахь дуй. Дала тӀаьхье беркате йойла гӀуллакх вай дуй. Оха шведан посольство хьалха гулделла ду тхо тахана шортта деана, Делан къинхетамца адам ду кхуза. ТӀаккха оцу хӀуманна сагатдеш а, вай дӀалецна волу накъостна, вай махкахочунна иштта орца довла хьаэрабевлла нах а бу. ТӀаккха вайна хаа дезарг хӀун ду, оцу гӀаскхийн харцо юй, хьанна тахана шен лууш долу гӀуллакх кечдина кхуза хьа а хьажийна, иштта вай кхуза а тӀехь маьрша ца диташ цхьа агӀо лелайо. Ӏалашо а ю церан, йиш йолуш ю церан тӀаккха. Иза хаа дезаш ду вайна, и кханенан кечам бан безара иза, вуй адамо. ТӀаккха кхузахь коьртаниг хӀун ду хӀокху аренца? Маршо хилар ду. Иза адам ара а ваьлла, шен бакъо йийца а, шен даш бакъо йийца а йиш йолуш ду адам. ТӀаккха шен гӀуллакх леладан а дуй, чувоьллина саг валахь, цхьана цхьа харцо лелош ялахь а, иза вайн гуш ду хӀокху аренца, и маршо хилар дуй. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ала а луур ду суна кхуза иштта, политика ма лелае бохуш иштта цхьа адам ду, цхьадолу адам лелаш хӀокху аренца. И политика вай лелалахь а, ца лелалахь а, хьовзана вайна тӀехь иштта хьан тӀедогӀуш а ду хӀара хӀума. Вай оцу политике чохь хила дезаш ду вай. Вай нагахь санна, вайна тӀехь иза лелайта вайна ца лаахь, вай ваьш, вайна тӀехь хета стаг ца, шайн луъург нахе леладайта ца лаахь, вай ваьш кара дерзо дезаш ду вай гӀуллакх тӀехь. Оцу паччахьалкх новкъаций, оцуьнций бен вай кхане ян а яц. Вай чохь волуш волу ваша Дела маьрша а воккхийла, вай а Дела барта а цхьаъ бойла, Дела тӀаьхье беркате йойла.